Div gell al lamaed n'int ket a-istribilh evel gant an holl bared all e bed ar geotdebrerien. Emgannoù taer a vez etre ar pared betek klask dantañ ha dispenn an div gell. Peget int ouzh ar roc'henn ha tost ouzh ar fraezh evit gwareziñ anezho. Gwareziñ pe gwarizi? Evel gant ar paourkaezh Azenor. Sioulait 'ta, n'em eus ket lavaret e oa Azenor par ouzh ul lama. Met analogiezh a zo. Blam beta e klask al lamaed spac'hañ al lamaed all. Blam d'ar c'hevezerezh. Azenor n'he doa ket ur bern kevezerezh. Ar gened, ur spered glan, ur meskaj etre Brigitte Bardot ha Sœur Teresa. An holl a oa sot ganti. He zad da gentañ-penn, Even, roue Brest, ha Hoel, kont ar Gwelo, he fried, an daou amourous a veve trankil e Kastellaouren. Pa varvas he mamm eo e trenkas ar soubenn. Eureujiñ a reas Even en-dro. Ya, ar roueed n'int ket evit chom o-unan, met gant ur sapre loen gagn. Ur meskaj etre Brigitte Bardot ha... ha Brigitte Bardot. Hag unan gwarizius-bras rak karantez an holl evit Azenor. Hag hi da Gagliari he brud. Azenor he deus trubardet Hoel, emezi. Kousket a ra gant holl baotred al lez. Debriñ 'ra a vern. Setu penaos e voe kondaonet Azenor. Ah bah ya, met dougerez edo. Neuze ne c'helle ket bezañ devet ez-vev. Evit reiñ ur chañs d'ar c'hrouadur da zont e tivizas Even serriñ anezhi en un donell ha taoler anezhi er mor. Aze eo bet koul. Pemp miz goude en em gavas an donell en Abervrav en Iwerzhon. War an douar e tilestras Azenor hag he faotrig beuzek. Hennezh a ouie komz flour ha kerzhet dija. Eh ya, bemdez e oa deuet un ael da heñchañ an donell ha da voueta Azenor. Ha Beuzeg a oa bet ganet gant sikour santez Berc'hed, ha n'eo ket Berc'hed Bardot. Hag al loen gagn, emezoc'h, debret gant ar gablusted, he deus anzavet e zorfed. Un naer a ruzas daveti, a flemmas hag a vougas kement a vezañ sur. Neuze lamaet, chomit sioul, ar warizi ne dalv da netra. Allez, soñjomp ervat.